zor bir ameliyat değil ama hasta açısından zorlu. Neden? Hem yemek yediğiniz hem yutkunduğunuz ıslak nemli olan bir bölgede cerrahi yapıyoruz ve bu cerrahi sonrasında o bölge yaygın aftöz lezyonlarla ciddi ağrılara, acılara neden oluyor. Dolayısıyla bu bir hafta 10 günlük süreç zor geçiyor. Dediğim gibi uygun hastalarda cerrahi yapılabilir. Her hastaya ameliyat indikasyonu konmamalı. Sadece burun ameliyatı olarak şu cihazdan kurtulamazsınız. Ancak bizim hastamızda olduğu gibi hastamızda ne var? Kronik sinüziti var, polipleri var, tedavi oldu ama hala daha uzanan antrakonal polipleri var. Bunları temizleyerek sadece cihazı daha iyi kullanır hale getirebiliriz. Burun cerrahisi sizi bu cihazdan kurtarmaz. Sadece ve sadece bu cihazı daha iyi kullanabilirsiniz. Bu da önemli bir not.